de toutes les tailles, il y en a de toutes les couleurs. Qu'il soit grand ou qu'il soit petit, rouge, vert, bleu, noir ou blanc, la nuit tous les chats sont gris. Tous ne savent pas chanter, tous ne savent pas danser, mais ils aiment l'aventure et battre la mesure. Tous ne savent pas chanter, tous ne savent pas danser, mais ils aiment l'aventure et battre la mesure. Tu es là? C'est très drôle! Elle est bien bonne! Matou, il faut te réveiller. Il faudrait même que t'arrêtes de dormir. Non, laissez-moi tranquille. Personne n'a de plus jolie queue que moi. Allez, viens, que je te caresse. Allez, dispatchez maintenant. Ne t'occupe pas d'eux, ce ne sont que des brutes. Ils aimeraient avoir une belle queue comme toi. Mais tu nous as demandé de te réveiller. Il y avait quelque chose d'important. Et justement... Il y a quelque chose d'important. Non, non, non. Mais il n'y a pas de mais. Vous n'êtes pas des moutons à ce que je sache. Mais Maya. C'est ça, oui, Maya fait de la bicyclette. Elle est dans le parc. Et Polo n'est pas avec elle. Hein? Ah, vous parlez bien de Polo sans queue. Non, de Maya. Maya sans queue n'est pas avec Polo, joli minois. Non, c'est Maya, Maya joli minois qui n'est pas avec Polo sans queue. Bonjour, ma jolie Maya. On fait de la bicyclette. On se promène toute seule. Baou, baou. La matinée se réveille. Enfin, on est en mars. Tous nos sens en éveil, les cœurs sont en
marche. Et dans une caresse, la maladresse. Ça, c'est en mars. Tu vois, les poissons dans les eaux, à l'unisson frétillent. Sardines et maquereaux finiront sur le grill. Un petit cadeau de ton Roméo. Ça, c'est avril. Le printemps est en fleurs, on n'a plus qu'à s'aimer. Laisse-moi t'offrir mon cœur à toi, ma bien-aimée. Et dans un tourbillon, je t'emmènerai. Tu t'as fait mal? Moi, mal? Non, c'était prévu à mon numéro. Un drôle de numéro. Ça, on peut dire qu'il est tombé à l'eau. Nommez trois friandises qui commencent par la lettre S. Saumon, sol et sardine. Nommez aussi trois choses longues commençant également par un S. Spaghetti, serpent et... saucisse. Très bien, excellent, tu as réussi l'examen. Je vais inscrire ton nom sur le registre. Polo... Polo suffira, je vous remercie. Par la présente, tu es conféré chat S lettres. Toutes mes félicitations. Bravo, bravo, bravo. Je suis très fière. C'est le premier à avoir un diplôme dans le quartier. Mais moi, je sais jouer du piano. Je crois me souvenir que je sais jouer de tous les instruments. Laisse-nous te féliciter, Polo. Bravo, bravo. Chat et sled. Ridicule. Non, attendez, on a bien le temps. Oh, mais on dirait ce très, très cher Polo. J'avoue que c'est toute une surprise. Oui, ça fait longtemps qu'on ne s'est vu. Mais dis-moi donc, Polo. Quelle est donc cette drôle de chose que tu portes entre les deux oreilles, là? C'est parce que j'ai réussi l'examen. Oh, c'est merveilleux, Polo. Je suis fier de toi. Oh, j'étais sûr que tu le passerais. Tu es un petit génie, hein? Une grande soirée est organisée pour fêter la réussite de Polo. Elle aura lieu dans le bois d'Oden et venez nombreux, c'est une soirée à ne pas manquer. Miaou, miaou, moustique, tout, felicestum sumus. Miaou, miaou, moustique, tout, felicestum sumus. Réjouissons-nous d'être chat, réjouissons-nous, alléluia. Ça vaut mieux qu'être une souris. Ça vaut mieux qu'être souris. Miaou. Oui.
Matou est vraiment gentil d'avoir organisé une si charmante soirée en mon honneur. Il a vraiment changé, tu ne trouves pas? Bienvenue, chers amis. Laissons la parole à notre invité, Polo. Polo, la fierté de notre quartier. Allez, il est temps de l'applaudir, les amis. Merci, c'est vraiment très sympathique. Attends, mon cher Polo, le meilleur est à venir. Chut! Ne fais pas de bruit, je sais très bien ce que j'ai à faire. Vous savez tous qu'il y a parmi nous un chat, mais pas n'importe quel chat. Un chat qui a lu, qui a étudié. Il est donc censé avoir acquis beaucoup de sagesse. Je vais donc inviter Polo sans queue à nous faire une démonstration de son talent. La scène t'appartient, mon garçon. Polo sans queue. Je préfère Polo tout court. Hop là! Vous voyez, ça ne sert à rien d'étudier si on ne sait pas où on met les pattes. Alors, nous t'écoutons, Polo. Dis quelque chose d'intelligent. Chez moi, on aime richesse, ce genre de châtiment est très grave. Mais qu'a-t-il donc fait? Il se prend pour un autre. La blancheur de sa casquette est le symbole de la victoire sur la noirceur de l'ignorance. Ce n'est vraiment pas drôle. Mais attends, attends, Polo, ne t'en va pas. Nous avons une toute nouvelle attraction. Soyez les bienvenus à notre vivier de poissons. Alors, qui va attraper le plus gros poisson? Allons, venez, venez, venez. Non, mais attendez, attendez. Chacun son tour. D'abord, celui de notre invité d'honneur, Polo. Allons, ne sois pas timide, Polo, approche. Polo, approche, Polo. Tout le monde approche, te réclame, Polo. Pense aux harengs marinés. Ils sont si délicieux. Allez, il ne suffit que de plonger la queue pour en attraper. Ah, Mais tu triches, Polo. On sait tous que tu n'as pas de queue. Celle-ci est sûrement fausse. Mais arrête de tirer, je ne suis pas une cloche d'église. Personne ne peut me tromper. Cette queue va se détacher. Tout le monde sait que tu t'appelles Polo sans queue. Erreur. Tu as simplement appelé Polo et je m'appelle Polo moi aussi. Polo le svelte et je viens d'Amerisha. Qu'est-ce que ça veut dire? De toute façon, qui t'a permis de venir ici et de mêler ta queue aux choses qui ne te regardent pas? Il n'y a rien ici qui te concerne. Oh oui? Et qui est-ce qui a dit ça? Moi. Et qui es-tu pour oser dire ça? Oh, qui je suis? Ils doivent drôlement être ignorants en Amerisha. Je suis connu à travers le monde, moi. Je suis le très célèbre Matou de la longue queue. Et tu Elle est fichue maintenant. Quel gâchis. Ce n'est qu'une casquette après tout. Mais j'étais très fière de la porter. Ça m'est égal que tu sois un chat à S-lettres. L'important, c'est que tu sois un bon chat. Ah, vous voilà enfin, jeune chat. Eh bien, ne soyez donc pas si triste. Le monde est rempli de chats stupides. Je sais de quoi je parle. J'ai voyagé partout. Vous venez vraiment d'Amerisha? Bien sûr. Est-ce que c'est bien là-bas? Plutôt oui. As-tu dû voir ce pays? Il est magnifique.
Il y a les plus gros rats du monde, les meilleurs poulets rôtis qui soient au monde. On vit très bien dans mon pays, mais il faut avant tout avoir les griffes bien aiguisées. Tu devrais y aller, Polo. Non, je suis très bien ici. Quant à moi, j'adore parcourir le monde, voir des endroits nouveaux, des chats nouveaux. Il y a toujours quelqu'un d'intéressant à rencontrer. Là, je dois me rendre au détroit de flottage pour voir ma tante Fia. Mais quel chemin faut-il que je prenne? Le détroit de flottage est par là. Oh, merci les enfants. On devrait voyager un peu, nous aussi. Non, tu ne te rappelles pas ce qu'il a dit sur la mer Isha? Qu'il y avait des rats grands comme ça. Oui. Alors, imagine un peu la taille de leur chien. Allez, bonne nuit, Polo. Pour le reconnaître. C'est très facile, Polo. Une de ses oreilles est blanche et son autre oreille est noire. Très bien, je vais essayer de le trouver. Je te le promets. Surtout, n'oublie pas qu'il peut te donner une nouvelle queue. Une nouvelle queue. Passagers pour l'Amérisha, embarquement immédiat. Pas de bagages? Non, je n'ai pas eu le temps d'en faire. Où as-tu mis ta queue? Je n'ai pas eu le temps de l'emmener non plus. Dernier appel pour l'Amérisha. Dernier appel pour l'Amérisha. Pour cette fois, ça va. Vous serez dans la classe D. Hé, attendez-moi! Attendez-moi! Oui, classe D, c'est par là. Il n'y a pas d'escalier pour monter à bord? En classe D, on n'a pas besoin d'escalier. Tenez-vous prêts! Votre nécessaire de vol, lisez bien les instructions. Les passagers pour l'Amérisha, soyez prêts à partir.
Aucune maladie. La toux. Choléra. La peste du chat. Tu n'as rien à déclarer? C'est très bien. Ça va aller. On est dans un pays libre. Ah, salut. Reste calme et prends ton temps. En Amérisha, tout est possible. Tu pourras même trouver une nouvelle queue. C'est vrai. Vous en êtes sûr? Puisque je te dis que tout est possible en Amérisha. Excusez-moi, est-ce que je peux passer? Ôtez-vous de mon chemin. Vous ne voyez pas que je suis un chat? Et alors? Et alors? Vous savez bien que les chats sont dangereux pour les rats? Je suis mort de peur et tu me fais trembler dans la culotte. Dans ce pays, les rats sont plus grands que n'importe où ailleurs. On est deux fois plus grand que les chats. Et on est aussi deux fois plus fort. Toute une surprise, hein? Je suppose que d'où tu viens, on n'attrape que de minuscules petits rats. Des petits rats sans défense, tu en as attrapé beaucoup? Moi, non. Non, je ne mange que de la crème et du hareng. À part une petite souris de rien du tout à l'occasion. Ici, c'est le contraire. Les rats ne sont pas là, les chats attendent. Ici, les chats sont petits et peureux. Ça ne va pas, mon garçon? Non, je ne faisais que me reposer. Très belle vue d'ici. Oui. Mon nom est Charles, mais on m'appelle le chat perché parce que je passe mon temps sur les toits des gratte-ciel. Moi, je m'appelle Polo. Mais pourquoi aimez-vous rester si haut?
Eh bien, je trouve que la vue est imprenable et les rats ne montent pas jusqu'ici. Est-ce que tu veux venir casser la croûte avec moi? Il n'y a pas d'autre chemin? Non, ce n'est vraiment pas dangereux. Tu gardes l'équilibre avec ta queue, tu vois. Oh, bon sang. Mais nous, dans mon pays, nous les chats, nous n'avons pas de queue. Ah non? Mais comment faites-vous alors? Eh bien, dans mon pays, il n'y a pas de gratte-ciel. Ici, on adore les gratte-ciel. Seulement, ils deviennent de plus en plus hauts. Qu'est-ce que vous faites alors? Eh bien, on en construit d'encore plus haut. De plus en plus haut? Bien sûr! Cela va de soi. Il faut qu'on soit toujours plus haut. On est comme ça en Amérique. Oh, et ça ne s'arrête jamais. Non, et pourquoi faire? C'est dans notre mentalité. Oh, je veux descendre. Je commence à avoir le vertige. Mais pourquoi? La liberté est ici, tu sais. Oui, mais moi, je dois trouver Fifi de Philadelphie. Qui donc? Qui est ce Fifi? Il a une oreille blanche et l'autre noire. Une blanche et une noire? C'est très rigolo. Excuse-moi, tu dois sûrement être Fifi de Philadelphie. Moi, je suis Gladys. Oh, je croyais, parce que tu as une oreille blanche et l'autre noire. Il paraît que ça porte bonheur. Je ne suis pas la seule à faire ça. Tu devrais en teindre une, toi aussi. Ce n'est pas ça qui va me donner une queue. Mais c'est pratique. Comme ça, tu n'as pas à la dénouer. Tout le monde en scène. Oh, allons-y. Tenez-vous bien droit. Mais les mentons bien haut. Et surtout pas d'hésitation. Levez le rideau. Musique. Mentons, la vie est un joyeux mélange. Et en cadence. Mentons, que l'on soit du monde mélange. Oh, les mentons. Vient-il celui-là? Mais tu ne vois pas la différence entre le blanc et le noir? Mais c'est pourtant pas très compliqué. Je croyais pouvoir y arriver, mais... Je crois, oui. Eh bien, il n'y a qu'une seule chose à faire. Écoute, je vais te montrer, hein? Je vais danser et tu n'auras qu'à faire comme moi, mon petit. D'accord, s'il vous plaît? Pensez qu'un chat noir porte malheur. Non! Si t'as tort, il deviendra blanc. Pense à une bonne petite souris appétissante. Alors, souris. Et tu dois avoir l'air heureux. On doit toujours danser avec le sourire.
Je crois même que j'irai encore beaucoup plus loin. Puisque tu dois danser avec le sourire, et si tu ne sais pas sourire, tu ne sais pas danser, tu comprends? Alors du courage, un petit sourire. Bon, arrête, c'est un scandale, une catastrophe, c'est la ruine, tu gâches mon spectacle. Et à défaut d'artiste, tu peux être autre chose. Oui, je sais, je n'ai jamais voulu être un artiste. Mais alors, pourquoi es-tu ici dans ce cas? Parce que je suis à la recherche de Fifi de Philadelphie. Tout ce que je sais de lui, c'est qu'il a une oreille blanche et l'autre noire. On n'arrête pas le spectacle, hein? Tu peux t'en aller. Bon, quoi qu'il arrive, on n'arrête jamais un spectacle, tu comprends? Il ne suffit que d'avoir l'air heureux. On dirait que ce blanc bec est en train de broyer du noir. Tu as raison, ça se voit sur son blanc. Tout n'est pas noir ou blanc, vous savez. Quoique pour l'instant, c'est plutôt noir. Tout finit par s'éclaircir. Pourquoi les choses sont-elles si noires? Personne ici ne connaît Fifi de Philadelphie. Et tu crois vraiment une chose pareille? Ça n'est pas si sûr, tu sais. Comme ça, vous le connaissez? Vous savez où je peux trouver Fifi de Philadelphie? Si on le connaît? Nous, on connaît tout le monde. On peut conduire jusqu'à lui. Si ça pouvait être vrai, oh, dites-moi, comment sont ses oreilles? Elles sont différentes. Fantastique! Pour ça, il faut nous suivre. Après toi, cher ami, entre donc. Vous êtes sûr qu'il est bien ici? La prise d'aujourd'hui, chef. Je dirais même la prise du jour. Laissez-moi! Non, il est trop tard. Une fois qu'on a été amené jusqu'ici, chez l'équipe des gangsters, on est coincé. Je suis Jack le gangster. Et tu es mon prisonnier. Mais il faut que je trouve Fifi de Philadelphie. Tais-toi, tu n'es qu'un petit insolent. Emmenez-le, mettez-le à la plonge. Hourra! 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 Pour notre chef! Il lèche bientôt. Et surtout, dépêche-toi. Et si jamais tu vois une assiette avec la sauce béarnaise, n'oublie pas, tu nous la laisses lécher. On ne peut pas résister à la sauce béarnaise, c'est tellement bon. Par ici, de la sauce béarnaise. Tu t'es fait mal? Est-ce
Est-ce qu'on peut y goûter? Est-ce qu'on peut lécher? Bonjour, je voudrais voir Fifi de Philadelphie. C'est de la part de Maya, l'ancienne de Uppsala. Vous dites? Fifi de Philadelphie. Il habite ici? Oh non, il est parti vers l'ouest. Vers l'ouest? C'est là où se trouvent les grandes occasions, jeune chat. Tu devrais suivre son exemple. Se déchaîne, la mer bouillonne. Il faut travailler dur pour arriver quelque part. Camarades, une heure. Allons plus vite, la roue à aube de tribord. C'est bien, camarades. Formidable, allez, encore. Allons encore plus vite, la roue à aube, tunnel. Dépêchez-vous, plus vite, on dérive vers les bancs de sable. Et vas-tu te mettre au travail, bon sang, c'est bien. C'est bien lui, sans aucun doute. Sans doute, c'est vrai, mon vieux. Vous aussi sans queue. Soyez les bienvenus à terre, cher monsieur. Vous semblez un peu mouillé. Je pourrais vous prêter une sécheuse, peut-être. Je vous demande pardon. C'est un moyen très efficace. Ça ne fait que tourner un peu. Et en moins têteux, vous serez sec.
toi, le Far West, c'est pas pour les blancs-becs. Alors je te conseille de ficher le camp et moi j'emmène la petite. Polo, au secours! Tu vois, les chapeaux noirs, ça vaut bien mieux que les casquettes blanches. Yippie! Yippie! Je suis d'accord avec lui, il a raison. Et moi, j'ai raison d'être d'accord. Sauve-moi, Polo, sauve-moi! Allons-y! J'ai pénétré sur notre territoire! Sans payer le droit de passage! J'ai peur que tu doives le payer très cher! C'est dommage! Il était plutôt mignon! Ça va, Sitting Bill? Très bien, Sitting Bull! Horace Nordique peut parler! Toi! Qui es-tu? D'où viens-tu? Et que viens-tu faire ici, ridicule sans queue? Oh, et moi qui croyais que tous les Indiens étaient gentils. Hein? Je me présente, Polo Roosevelt de Kanawasha. Gentil Indien, menez face pâle sans queue, voir ermite sur la montagne. Aller voir l'ermite sur la montagne? Mais pourquoi faire? Content de te voir sans queue d'outre-mer. Tu es enfin arrivé jusqu'à moi. Oh, mais comment ça se fait que tu me reconnais? Il est vrai qu'on m'appelle l'ermite sur la montagne. Mais mon vrai nom, en réalité, c'est Fifi de Philadelphie. Ce n'est pas possible. Non, mais je détiens des pouvoirs surnaturels. Mais tu devrais avoir une oreille blanche et l'autre noire. J'ai dû les perdre par distraction. Comme toi, tu as perdu ta queue. Tu es un jeune chat, mais tu as su te montrer brave. Je vais donc invoquer les esprits pour te donner la force du bon, la rapidité du faucon et la ruse du renard. Mmh. Et maintenant, je te baptise Polo Queue d'Or. Toutes mes félicitations, Queue d'Or. Crois-moi, toute la mairie chat, si ce n'est le monde entier, t'enviera d'avoir une si belle queue. C'est beaucoup mieux comme ça, n'est-ce pas, Queue d'Or? Chance.
fais-tu là? Tu es trop petit pour être ici. Je sais bien que c'est interdit aux mineurs. Et quoi encore? Je veux que tu me rendes Maya Jolie Minois. Ça suffit. Va la chercher, si tu peux. Tu fais encore un pas, et ton nom sera Polo sans vie. Alors, t'es un chat ou une poule mouillée? Bon, sang de bonsoir. C'est la plus longue queue que j'ai jamais vue à l'ouest du Rio Bravo. Grâce, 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 grâce. Oh, je vous en supplie, ne me faites pas de mal. Ayez pitié de moi, je vous implore à genoux. Ayez pitié, noble seigneur. Ayez pitié de grâce. Où est Maya? Où l'as-tu emmenée? C'est toi, Polo? Tu es venu me chercher? Oh, je pouvais pas te laisser ici. Tu as vu ma nouvelle queue? Parce qu'elle est longue. Elle est vraiment très belle. Mais je crois que la couleur ne te va pas. Ce que j'aimerais en avoir une comme ça, quelle qualité! Vous avez vu cette longueur? Le poil est chic et abondant. Quand on en a une comme ça, on devrait être roi! De l'heure qu'il est? Oui, tu es sauvée, Maya! Oh, ce que je suis content! Mais de quoi parles-tu? Tu as bien été prisonnière. Et moi, j'ai une nouvelle... Oh, une nouvelle quoi? Oh, j'ai dû rêver. J'ai rêvé que... Oh, non, ça ne fait rien. Je t'en prie, dis-le! J'ai rêvé que j'avais... Oh, oh non! Dis-le! J'avais la plus grande queue d'Américha et elle faisait l'admiration de tous. C'était un beau rêve? Non, c'était un vrai cauchemar. Ça chatouille! Est-ce que ça chatouille? Oh, vous allez me faire mourir de rire. Allons, allons, dépêchez-vous un peu. Allez, faites vite. Oh. On fait ce qu'on peut, mais je n'ai jamais vu des pattes aussi sales. Ça s'enlève pas facilement. Ils vont tous se moquer de moi. Je vais être la risée de tout Uppsala. Oh. Oh, ma vie est ruinée maintenant. Et tout ça, c'est la faute de ce Polo de malheur. C'est à cause de Polo. Et sans Polo, ça serait jamais arrivé. Ce satané américain, il m'a ridiculisé. Et tout ça par la faute de ce Polo sans queue. Ouh, il va me le payer, celui-là. Il n'est pas si fort que ça. Il est même plutôt faible. Taisez-vous.
Et maintenant, la vengeance. Tiens, tiens, tiens. J'aimerais voyager. Maintenant que tu as terminé tes études, rien ne nous empêche de partir. Je ne suis pas sûre que ce soit une bonne idée. Idiot. Mais je trouve qu'on est bien ici. Ça, c'est toi qui le dis. Je trouverai peut-être un autre compagnon de voyage. On dirait que certains chats s'approchent. Il est même certain qu'un certain chat s'approche. Ce ne serait pas notre ami Polo? Celui qui va se faire avoir. Celui à qui on va jouer un tour. C'est bien lui. Mais parlez donc moins fort. Il va nous entendre. Idiot. Mais c'est notre ami Polo, on dirait. Je suis très content que tu sois venu jusqu'ici, tu sais. Ah oui? Mais pourquoi? Comme tu vois, j'ai maintenant une agence de voyage. Et justement, aujourd'hui, les prix sont très peu élevés. Tout spécialement pour toi. Pour moi? Mais pourquoi? Parce qu'à l'agence Matou, les étudiants ont droit à un rabais. Oui, bien sûr, mais... Nous allons faire une petite promenade. Une petite promenade dans la nature environnante. Tu aimes bien la nature, n'est-ce pas, Polo? Oui, bien sûr, mais... Tout le monde va venir. Dès demain, nous irons au bois vert. Oh, Maya Joliminois serait vraiment très déçue si tu ne l'emmenais pas. Et comme je te l'ai dit, en tant qu'étudiant, tu pourras prendre part à cette excursion pour presque rien. C'est une offre qui ne se refuse pas. Pourquoi aller à l'étranger tandis que pour une somme ridicule, tu as les terres sauvages à portée de la patte? L'aventure des grands espaces. Les grands espaces de l'aventure. Alors, qu'est-ce que tu en dis? Maya sera folle de joie. Tu vas beaucoup t'amuser. Et nous, par la même occasion. Voyons voir, est-ce que tout le monde est bien là? Ceux qui ne sont pas là, eh bien, levez la patte. Personne, c'est très bien. Bon, voyons voir. Bill et Boule, Richard de Richelieu, Jules de l'Arcadin, Fritz, Frida et cinq enfants. Ils sont très mignons, oui, c'est ça. Lauban du parc de l'Observatoire. Ah, ainsi que Maya Joliminois. Gilly. Et Mur du Bois Vert, il n'est pas venu? Je crains que non. Il n'avait pas le temps. Je suis bien contente qu'il ne soit pas là. Je n'arrive pas à supporter son odeur à celui-là. Et le dernier, Polo sans queue. Polo suffira. Et n'oubliez pas, nous devons rester ensemble, sinon vous risquez de vous perdre. La forêt est grande, dangereuse et profonde. Tout ce que vous avez à faire, c'est de me suivre. Vous n'avez rien à craindre tant que je suis avec vous. En avant, marche! En réalité, j'ai toujours été d'avis, n'est-ce pas, que nous autres, chats, étions des animaux sauvages. Vous ne croyez pas? Mais seulement, il y en a certains qui ont été gâtés, et certains plus que d'autres, voyez-vous? Et bien sûr, ceux-là ne savent pas se débrouiller en forêt. Ah, ça non. Est-ce qu'il y a de vrais animaux sauvages ici? Surtout, n'ayez pas peur. Tant que je suis là, vous n'avez rien à craindre. Je suis un habitué de la forêt. Voyez-vous? Je sais très bien reconnaître les traces des animaux. Je sais également reconnaître les bruits. Et je sais reconnaître les odeurs. Oh, regardez, c'est quoi cet oiseau-là? Rien de moins qu'une cigogne. Mais non, ça
ça n'a jamais ressemblé à une cigogne. Si, c'est une cigogne. C'est ce qu'on appelle la cigogne des forêts. Je le sais, puisque je suis votre guide. Excusez-moi, mais je crois que j'ai lu... Tu as lu. Ici, les livres ne servent à rien. Nous allons chanter. Allons, chantons tous ensemble. Qui connaît une chanson? Moi, j'en connais une. Et si on chantait Trois-Rivières? Chat assis sur une pierre, pas très loin de Trois-Rivières. Ta-ta-ta-lou-ta-la, ta-la-ta-la-ta-la. Vois venir chien méchant au grand trot menaçant. Ta-ta-ta-lou-ta-la-ta-la-ta-la-ta-la. Les moustaches en bataille, sortent les cris et la saille. Alors, vous savez ce que vous avez à faire maintenant. Vous pouvez y aller. Dépêchez-vous. Je s'en prie. En tremblant, chat vainqueur est content. Ta-ta-ta-lou, ta-la, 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 ta-la. Chat assis sur une pierre, pas très loin de Trois-Rivières. Il y a un pont ici, alors on va le traverser. Il n'est pas très large, ce pont. Il est même plutôt étroit. Je n'ai rien. Utilisez votre queue pour garder l'équilibre. Vous voyez, il n'y a pas de danger. Vous n'avez aucune hésitation à avoir. Gardez la queue bien droite. Oh, j'ai perdu. Allez, viens, Apollo. Ce n'est pas dangereux. Eh bien, je ne suis pas sûr que... Est-ce que tu serais un lâche? Apollo est un lâche. C'est une honte pour tous les chats. C'est vraiment une honte. Ça vaut bien la peine d'être instruit pour ne pas savoir se débrouiller. Vraiment, il a été trop gâté. Moi, je trouve qu'il fait pitié. Il n'a pas de queue pour garder l'équilibre. Malivert. Je crois que je vais m'abstenir. Oui, et voilà. En plus de ne pas avoir de queue, il n'a pas de cœur au ventre. Tu n'as rien à faire dans la forêt. Tu n'as qu'à te débrouiller pour rentrer. Nous, nous allons continuer à profiter de la nature sauvage, n'est-ce pas? Eh bien, dans ce cas-là, je vais rentrer avec Polo. Oups, le pont est tombé. Tu devras rentrer tout seul, c'est vraiment pas de chance. Ça, c'est le moins qu'on puisse dire. C'est même le plus qu'on pourrait moins dire. Eh bien, maintenant, tu ne peux plus suivre le groupe. Alors, débrouille-toi pour rentrer tout seul. Surtout, tu dois bien suivre les panneaux indicateurs. Ça suffit, vous deux. Et nous, les courageux, en avant, marche. On ne peut tout de même pas laisser Polo comme ça. Il pourrait se perdre. Il y a peut-être des animaux sauvages. Oui, ils ne s'attaquent qu'aux poules mouillées. Je ne viens pas avec vous. Tu as peur? Je vais courir le long du torrent et voir si je peux traverser plus bas. Arrêtez, messieurs. Oui, je crois que je me sens un peu coupable. On ne peut tout de même pas laisser la pauvre petite Maya toute seule comme ça dans la nature. Ce n'est pas très, très responsable. Billy Bull, prenez le commandement. C'est vous qui allez servir de guide maintenant. Et moi, pendant ce temps-là, je vais m'occuper de la charmante petite Maya, jolie minois. Tout ce que j'espère, c'est qu'il n'y ait pas d'animaux sauvages. Oh, ce sont des bêtises. Mmh.
Que faites-vous donc au milieu de la forêt, hein? Place, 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 disparaissez! Disparaissez tous d'ici! Sinon, je vais vous montrer de quel bois je me chauffe. Je vais vous y triper un à un. Alors dépêchez-vous de disparaître. C'est Matou qui vous parle et je suis dangereux. Ça, tiens, prends ça, toi. Ah, ou, ah, ah, oh, et ça. Tiens, prends ça. Ah. Et voilà, il n'y a plus de danger, c'est terminé. Oui, c'est réglé. Ah, débarrassé de ces monstres! Des monstres? Oui, ce n'est pas grand-chose, hein. Je leur ai seulement fait peur, n'en parlant plus. Eh bien, Matou, tu es fantastique! Tu es mon héros! J'ai l'habitude des monstres! Tu sais, ce n'est pas grand-chose pour moi. Tu me connais mal. Je suis la terreur de la forêt. C'est extraordinaire! On approche, ça doit être Matou. Non, ce n'est pas Matou. Regardez, il a des touffes sur les oreilles. Dans ce cas, c'est sûrement ici, Dolly. Demandons-lui tout de même le chemin. Je ne sais pas, il ne m'inspire pas confiance. Bonjour, si vous pouvez nous indiquer le chemin, je crois qu'on s'est perdu. Allez, approche-toi, approche-toi. Ce n'est pas pour moi, c'est pour mes amis. Si je te demande d'approcher, c'est parce que je suis un peu dur d'oreille. Et qui es-tu? Qui je suis? Je m'appelle Lynxville, j'habite ici. Et la vie est dure, je suis très pauvre, tu sais. Il n'y a pas grand-chose à manger dans la forêt. Quelques petits rongeurs de temps en temps. C'est pourquoi j'apprécie beaucoup de voir des belles grosses bouchées d'odus en promenade. Ça n'arrive pas souvent, vous savez. Et ce n'est pas tous les jours que je peux me mettre quelque chose là-dedans. Mais attendez, ne partez pas. Je voulais seulement du carnat. En pensant au terrible danger qui vous guette dans le monde actuel, si j'étais à ta place, je ne m'encombrerais pas d'un poltron. Tu devrais te débarrasser de ce peureux sans-queue, tu sais. Il y en a bien d'autres qui ont vraiment du courage. Bien d'autres. Oui, tu dois avoir raison. Oh, ça ne peut être que Polo. Cet imbécile s'est sûrement perdu. Et le pauvre petit a sûrement été pris de panique. Tu vois bien où ça mène à l'acheter. Oh!
c'est la meilleure. C'est vraiment un spectacle désolant. Tu as vu ça, Maya? Ton vaillant chevalier n'a rien de mieux à faire que de se cacher. Allez, sors de là! Allez, sors de là! Ce n'est qu'un poltron. Tu as vu ce petit moignon? Ce ridicule petit appendice? Il n'y a même pas de prise. Je vais le sortir de là. Attends, tu vas voir. Monsieur voudrait-il répéter ce qu'il a dit au sujet de ma belle queue? Je n'ai rien dit. J'ai pourtant bien entendu. Allez, défends-toi! Non. Voyez-vous, je suis en congé de maladie. Tout à l'heure, tu disais que tu pouvais battre n'importe qui. Oui, mais lui, ce n'est pas n'importe qui. Alors, rien de ce que tu m'as dit n'était vrai, c'était des mensonges. Pitié, je vous en supplie, ne me faites pas de mal, ayez pitié. Vous savez, vous ne pouvez pas me manger, non, j'ai très mauvais goût, je vous assure. C'est vrai, je suis pourri de l'intérieur. J'ai plein de maladies, je ne suis pas tendre, je suis dur comme du bois. Vous allez avoir des crampes d'estomac, le typhus, la fièvre jaune, le ver solitaire, une occlusion intestinale, une crise d'appendicite, constipation. Vous n'avez qu'à demander à votre docteur si vous ne me croyez pas, hein. Oh, lâchez-le! Mais laissez-le donc tranquille, il n'a rien fait de mal, voyons! Tu veux que je te mange à sa place? Oui, il est bien plus appétissant que moi, et il est bien plus nourrissant. Allez, vas-y, on ne plaisante pas, tu sais, avec l'alimentation. Crois-moi, il constitue un bien meilleur régime alimentaire. Tu sais, parce qu'avec les fibres, les fruits et les bras... Adieu, pauvre matou! Oh, on ne peut pas le laisser se faire dévorer. Mais qu'est-ce qu'on peut faire contre un tel monstre? Il est trop fort pour nous. Papa! Vous êtes-vous lavé les mains, hein? Bande de petits chenapans, attendez au moins que je mette la table. Et laissez-moi au moins préparer une bonne recette. On n'est pas des sauvages, tout de même. Un peu de tenue, voyons. Allez jouer plus loin pendant que je prépare le dîner. Je vous rappellerai quand ce sera prêt. Ah, c'est dégoûtant. Tu ne te laves pas souvent les pieds? Oui, yark, yark, yark. Je ne suis pas appétissant. C'est vrai, mais il faut bien se contenter de ce qu'on a quand on a quatre bouches à nourrir. Oh, mais écoute, tu es de la famille des chats. Tu ne peux pas me manger, voyons. On est de la même famille. Ce serait du cannibalisme. Si, je peux te manger. Dans la forêt vierge, il n'y a que la loi de la jungle qui règne. Chat frais, chat surgelé, en brochette, aux petits oignons, en fricassé, chat en boulette, en papillote. Oh, c'est ça, chat coriace. Laissez mijoter à feu moyen pendant 2 heures. Chaud. Ça peut marcher. Le risque est trop grand. Il faut que je me déguise. Oh, pardonnez-moi. Ah! Mais ça fait mal! C'est justement ce dont j'avais besoin. Ça fera l'affaire. Mais qu'est-ce que tu fais, Polo? Jamais été aussi malheureux de toute ma vie. À part bien sûr quand il s'agit de Polo sans queue, cette espèce de... Et moi qui n'ai jamais aimé prendre de bain en plus. Oh, quelqu'un ait pitié d'un pauvre chat en détresse. Oh, par pitié, quelqu'un sauvez-moi, pitié. Je ne veux pas être dévoré.
Ce n'est que toi, petit chenapan. Je trouvais aussi que ça sentait le chat. Si tu avais eu une queue longue, tu aurais passé un mauvais quart d'heure. Allez, va-t'en, va jouer dehors maintenant. Tu peux aller rejoindre tes frères et sœurs. Et surtout, sois sage. Un instant. Mais je ne t'ai jamais vu aussi sale. Où as-tu été traîné? Est-ce que tu peux me dire ce que tu as fait pour être si couvert de poussière? Et en plus, tu perds tes poils. J'en ai plein dans la bouche. Direction devrait-on prendre? Je crois qu'il faut aller par là. Non, c'est plutôt par ici, je crois. Uppsala est de ce côté. Non, il me semble que c'est plutôt de ce côté-ci. Le soleil se couche à l'ouest, donc Uppsala doit être par là. Qu'est-ce que tu en sais? C'est la géographie, l'astronomie, c'est simple. Paulo, je n'oublierai jamais ce que tu as fait pour moi. C'est vrai, sans toi, j'aurais été dévoré. Paulo, tu m'as sauvé la vie. Je ne l'oublierai jamais, jamais. Oh, ce n'était pas grand-chose, tu sais. Oh, mais si, tu sais, Paulo, tu es le plus brave, le plus courageux des chats du monde entier. Ah, c'est ridicule. Tout à fait, complètement. Dans la forêt, on devrait toujours être accompagné de chats diplômés. Nous sommes tous très fiers de toi, Paulo. Maman, quand je serai grande, est-ce que j'aurai une queue courte comme oncle Paulo? C'est le secret du bonheur, afin qu'elle vous sourie et qu'elle chante dans vos cœurs. Dites miaou à la vie, embrassez les hérissons et caressez les souris au rythme de ma chanson. Des poissons heureux, yeah. D'autres qui finissent sur le grill, yeah. Pour combler un petit creux.
regardez les blaireaux. Ils vous aimeront aussi. Dites miaou à la vie. La queue dressée vers le ciel. Les moustaches bien fournies. Dans un rayon de soleil.